Uyaphila mntana? Hayi, umuhle shem. Very beautiful. Thambani igama lakho? Nancy, are you married? Awula ndoda? Mayi. Hayi mntana wami, usephathini. Awula ndoda, umuhle kangaka. Ubabuza thina esishadileyo. Thina sishadile. Bangani bami, ebusuku kumnandi. Ebusuku kumnandi. Sawabona igame edlala kucinywa amalayithi. Kodwa niyabonana. Ibhola lidlalwe mina. Emini. Ukuze umuntu akupasi uyammemeza. Right. Pasa wena. Faka wena. Yani igame mntana wami nguminizayo. Hayi. Kuze kutshintshe lama voice. Uzophela. Cela nisayele izandla bangani bami. Hey bo. Hawu. Bangani bami, siyabonga kwanamhlanje. Umalume bedlulela ibulisa. Enye into nansi bangani bami. Ngicela ningajwayelwa ngamaphoyisa. Please. Lingajwayelanga. Lani ma volunteer mali lapha fusek. Here. Mawunenkani ngena la. Ngena la. MaZimbabwe, ngicela ningakhiphi imali. Please. Ungabhadali imali estradeni. Umvolontiya akayazi original. Original. Passport fake le for Ngong. Akazi lutho. Ungabhadali imvolontiya imali please. Please. Ningabi ATM lapha ekhona. Umuntu maye futhi ufuna amaphepha, thopha any phepha umnikeze. Siyabonga bangani bami, thank you. Thank you very much. Papa lesi. Ngoba siyadelela lezi zinto. Bomama, ngalitshela ukuthi mina qomana ama-Nigeria nidla imali. Hayi ukuzala na. Nina senisana ama-Nigeria. Thola umntwana une-3 months, ikhanda liweya 5 kg. Egoli sinamazulu amabili. Right. Sine-Hong Kong yomzulu. Ehhe. Ne-original yomzulu. Ubahlukanisa kanjani? Uyabona i-Hong Kong yomzulu? Right. Ungathi sakubona baba, uthi yebo, usho uyahamba. Ehhe. Le i-original Original Zulu. from eNquthu. Right. Ungathi sakubona baba.